spordihallis ja päeva viimases matšis vastamisi minemas FC Elva. Aasta näite põhjal, kus esimene päev lõpetati tabeli tipus ja teisel päeval ei suudetud võita ühtegi mängu. Ja saab Flora kätte siit oma esimese, kus oli Marko Lukka. Tagasi põrkunud palli. Ola mehed vastas. Otsitakse keskele ja on ruumisel salistel. Leiab Sinjavski ja Sinjavski leiab värava. Ja 2-0. Ja hästi kombineeritud. Oli lõpuks seal... Blond poiss. Oleme teda näinud ka sellise. Oi milline! Ja Erol Riiberg. Väga kaunis värav 3-0. Ja väga teissuguse mängustiiliga on ta tegelikult terve elu olnud. Mäletan teda juba teistest liigadeski kui Premium liiga, kui siin Joonas Soomre, noor mees, lööb värava vanu. Poome jällegi lööb ja seal on käkke ees. Poome ei saa, aga saab saliste. 5-0 läheb Flora seda kohtumist juhtima, 2 minutit jäänud. Kohtumine vana sõbraga, kui nii võib öelda, FC Kuressaarega 15-40. Kokku minnakse ja Poom saab kätte selle, mida ta on otsinud viimased 5 minutit väga innukalt. Ja talle oma see siiski täna jääb siit Flora vastu võtmata ja tulemata. Ja lõpuvile on kõlanud.